E le toe tofa Nicola, ae o le a sosi tatou, sosi feu. Sosi feu, ma miki feu. Ia, ua manatua la, o le kona inu sa. A o le sosi. Ia, o e mo mai. E, ma koe, e, o sa o le la o, o le tau a le au vaega ia. Samoa, si fatu lau tala lea. Manatua mai o le pati lea leo lau le valea o le ku. Tatou alu i mea sao. O Limogi, Tuilaepa, ma le vaega uma ia, e lalaua le valea. Mai foi la o i lakou poster na e mai luga. Fai mai, mai ua ua uma lelei matou aoga. E i latou ai tatou faatasi la, fai mai na finish lelei matou aoga. So o le o le o le mindset la le HRPP. O lakou e popo, ae valea le atunuu. Kuso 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 lakou kupu a o le atunuu o i sulu. O i sulu. O le mafuaaga lea, lea ala ai ona omai ma mea ia. Aua foi la e o talatalanoa, e o talatalanoa faapea, tatou o e tau ai i mea pepelo ia. Kuso le faiga lea e le faia e le vaega ia. Tatou o e tau ai mea faaoleole ia i le tatou atunuu, leaga o le tatou atunuu o le a le mea e togi atu e omai ma e vaai ma fuafua. Ia, ua le fiafia Fonotoe. Samoa, aua lava ne i o tatou seetia i nei ituaiga faiga. 40 tausaga, aisea na e le sau ai Tuilaepa e faaigu kola le atunuu? O fea na i ai au kola ia mai le 40 tausaga ma lau 20 ma ona tupu sa e Palemia ai? Fea? O fea au pelega? O fea ni pelega na fai i le taimi o lau 20 ma ona tupu tausaga? Aisea na e le sau ai ma au pelega? Aisea na e le sau ai ma taiafe i nai tamaiti fagagau lea? Newborn baby. Aisea? Lata mai nei lava, na matua e tuuaia le leai o se tupe a le atunuu. Na matua e tuuaia lava le leai o se tupe a le atunuu, e te faifaitala ma e faaleagaina le poloketi, fai mai ua leai se tupe. O fea la lea e te sau ai ma au tupe ia la e sau ai nei se taimi vave lava e te nofo e tufa ai le kola lea ma pelega ma tufa ai tai $1,000 ia. O le upu moni Samoa, e toe pale mai loa, all he wants, o le toe pai mai palaka e control uma ai. Ae na ona sau ai i totonu, o le ki muamua e tape i le vaega lea, e tape le kola. Yes. Na ona pai mai ai i totonu, tape le kola. Ae oo le pelega. Tape, tusa pau o le pelega le mea e taulatalata i ai. Mafua i se a? Leaga ua le toe i ai ni tagata matutua lea ua ifo i Niu Sila. Ae na ona pai mai i totonu, tape le kola, tape ma le newborn baby, ae tuuai i le FAST. Leaga o le toeaina o le king is the master o tau tuuai. Ae fai ma tuuaiga, ia malie mai ia. Se i tau tosotoso i tua tatou mea nei ona ua leai se tupe. Ua te i leo mai. Ia ua matou omai. Te i leo mai leai se mea. Leai se tupe. Fea ai ua. A o le fuamoa. Mea lea, o le a sui le kola i le sosi. Sosi. E le toe tofa ni kola, ae o le a sosi tatou, sosi feu. Sosi feu, ma miki feu. Ia, ua manatua la, o le kola e inu sao. A o le sosi. Ia, o e mo mai. E, ma koe, e, Ma ia lava mo le onosai. Ma le mea lea fai atu ai ia outou Samoa lava le onosai. Soia ia tou te naunau mai mea ia. Ae ko anga ai pol foi pol foi. Ioe, o le mea lea o le sosi, toaiga lea Mexico o le chili. Ioe. O le tama lena lea. A o se upu Nicola, e le o maua ni tatou apakola.